Таежный дебри 2 сүүрбэккэ сыллаах 100 километр призера Алексей Герасимов. Дьэрэ, бастакы боппуруоһум дьэ сүүрүүнэн хаһааҥҥыттан дьарыктанаҕыный? Мен бу сэттис сылым буолла, 16 сылтан. Сэттис сезон буолла дьэ. Тоҕус сүүрүүбүнэн дьарыктаммытым буолла, ГТО туттараары. Онтон саҕаламмын барбытым. Орун 16-га тестовай буолла дии саҕаламмыта. Онтон ыла ыарыйдаам дии. Ото оскуола сылдьан сүүрбээтин да? Оскуолаҕа суох, туох университекка эстафета. Туохха 9 мая. Дьэрэ сүүрүүнэн дьарыктаммытын кэннэ олоххор туох уларыйыы киирдэ? Отон улахан булла дьэ. Бастакы марафоном 19 сыллаахха буолбута, түөрт чаһаны кэлбитим, онтон бу быйыл марафоҥҥа сүүрдүм. Специально ону үс час уон эбиэн биир секунда буолла. Оччо чаастан ордук айаал. Ото дьэ бу 100 километрга сүүрэргэ дьэ эмиэтэн сүрдээх уһун дистанция уонна буолаары буолан түһүүлээ такыла иһитэргэ манна кыра куттал да туора чаҕыйыы диэн баара да Ох, бу трейлга уже төрдүс сылбын, бэһис сылым ду буолла. Сүүрбүтүм. 100 километр суох этэ. Биэн биэстээх былырыын баар этэ. Ол былырыын үллэрэ аһыл иккитэ уже биэн биэстин сүүрбүтүм. Ону быйыл 100 километр буолуо диэн Виктор эппитэ. Ону тренербыттан Василий Афанасьевичтан көҥүл ылбытым. Ол иһин быйыл объемум баар буолан сүүрдэм. Быйыл осына хас күрэхтэһиигэ кытынна? Оттон улахан күрэхтэһиигэ Бороҕон биир, онтон куорат марафона баар 5 километрга сүүрбүтүм, үс буолбутум. Онно бу блин бу трейлга иккис буоллум абсолютка, онно возрастнойбар бастаатым. А то бэйэн тугу үлэлиини хамныгыный? Мен сотрудник УФСИН үлэлиигин. Мен маны дьарытнага бириэмэ баар. Отон сарсыарда. Эрдэ сарсыарда. Ону көрө. Хаска тураҕын лаата хаса Отон биэскэ тур биэскэ туран бараммын эбэһээт табаарыстарбын кытта сүүктэрбин кытта директорын барабын тахсабын. Кыһыннары сайыннары Аа кыһыннары сайыннары а так таһырдьа сүүрэбит. Диэҥҥэ э арба эмеккаҥҥа сүүрбүппүт де. Э марафон. Бу марафон сүүрбүтүм аны. Полис холода. Аха онно сүүрбүппүт. Бастакы быйылгы туох күрэхтэһиим онно. Аха. Дьэ оттон дьиэ кэргэним маннык сүүрүүнэн дьарыктанаргын поддержкалыыр дуу Атын оннук аха поддержката суох табыллыбат буолла дии. Кэргэним көмөлөһөр ахай. Уоттарын дьиэтин көрөр буолла дии. Барыта киниэхэ буолар. Кыайарбынан көмөлөһөр. Онтон бииринэн сарсыарда да сүүрэр буоламмын улаханнык биллэ кааһын. Киһэ биирдэ иккитэ сүүрээччи. А так сарсыарда эрдэ сүүрэр. Оттон өрөбүлгэ диэбэр хоһпун. Күрэхтэһии эбэтэр улахан уһун туох тренировка им борук. Эмиэ барабын. Дьэ 100 километры түмүктээн бараҥҥын туох санаалаах тураҕыный? Үчүгэй. Дистанция только бу 105 километр төттө сүрдээх. Төттө киирдибит. Линейный старт диэн буолтах буолла дьэ. Төрт куб циклический наталлына. Мин биэһин биэс биэһин биэһи сүүрэбит буолуо диэбитим. Билдэмин тэргийэхпиттэн. Ун бииринэн үчүгэй диэн сүүрдэ биэскэ үстэ аһаатым. Пункт питания үсүөдэ үстэ. Үстэ уата 12-те болла. Баҕардын даҕаны 9-7 километр аайы аһаан Дьону ону таһынан бэйэтин кытта дьэ рюкзакытыгар туох баар фонаргытын туоххутун аһылыккытын сиисин диэбиккитин илдьэ сылдьааппылааны күрэгитэр ыйааһын эбэн ыарахан булуохта. Аа оннук булла дьэ. Фонарикпытын дьиэ сылдьабыт, уубутун биир лиитэрэ, гельбытын тута сылдьабыт, онтон аптечка эбиһээт, пауэрбанк эбиһээт, телефоммут иһин барыта диэтим. Ол организаторбыт Виктор эппитинэн туохтаах куркалаахпыт иһин барытын тута Дьэ бу сүүрүн хаамыытынан бастакы курукка хаар сылдьыбыккына икки үс төрдүс куруктарга диэбит курдук. А, бастакыбын үс иккис үс сылдьыбыппыт. Николай Сыромятников диэн хамаандабыт Айлафран диэн хамаандалаахпыт бэйэбит кыттарбыт ровно манна кыттабыт. Ону бииргэ диэбиппит. Бары төрт кругу. Төрдүс кругка уолбут Газтан брала. Молодец, эҕэрдэлиибин кинини. Оттон мин киниттэн сасын үлэлиибин, хайыыбын диэммин туттунан кэлбит. Тахсар иккис кэллэм. Эҕэрдэлиибин өссө да бу дальше сүүрүүнү көрдөрүҥ уонна инники эмиэ күрэхтэһиилэргэ ситиһиини баҕарабын. Махтал.